Guys, kali ini Drake akan meluncurkan kunci yang agak besar ya, dengan crossbarnya 10 mili. Berapa kekuatan tekanan, berapa ton yang dibutuhkan agar bisa kunci ini bisa putus ya. Kita lihat sama-sama guys. Wah, ternyata lebih kuat ya dari kunci yang sebelumnya. Kita lihat berapa. Sama-sama guys. Wah, 7 ton. Benar guys, kuat sekali 7 ton ya. Kita lihat gerakan lambatnya nanti seperti apa. 7 ton guys. Kita lihat ini gerakan lambatnya seperti apa dia hancurnya. Wow, hancur guys seperti ini.